Partidu CNRT prontu nomeia komisáriu foun Komisaun Antikorrupsaun, KAK, maibé nia tenke servisu ho imparsiál no independente. Membru Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT rekoñese durante ne'e lei eleisaun ba komisáriu KAK nian paradu iha Parlamentu Nasionál. Maibé depois iha lejizlatura foun mai, no atu hetan insidénsia parlamentár iha lejizlatura foun mai, bankada CNRT garante bele nomeia komisáriu KAK foun ne'e, tanba iha lejizlatura daudaun ne'e, Parlamentu Nasionál la konsege aprova ho razaun la preenxe kórum ka la iha konsensu. Tuirmai deklarasaun kompletu husi deputadu Duarte Nunes, xefe bankada CNRT. Agora, ho novidade ida, karik ita bele hetan apoiu husi partidu seluk, para ita bele halo nomeasaun ba komisáriu foun. Maibé ha'u hanoin la komisáriu la iha la signifika ke akuzasoens ba korrupsaun ka saida labele la'o, kontinua la'o nafatin. Maibé atu ba Ministériu Públiku, Ministériu Públiku sei fó ba sé mak bele kaer ne'e tan prosesu ne'e liuhusi KAK ne'e, ne'e instituisaun ita kria para ajuda. La signifika ke kuandu ministériu ou la instituisaun KAK ou komisáriu la iha, la signifika ke atus korrupsaun la iha akuzasaun ona, la iha prosesu ona, la'o nafatin. Ne'e kan parte husi Ministériu Públiku maka fó kazu ida ba servisu ne'ebé ke haree maka tenke fó ba KAK, fó ba KAK karik iha. La iha mós iha Ministériu Públiku bele prosesa nafatin. Atu iha. Konstitusionál. Uluk konstitusionál, ita espera katak ba oin partidu sira seluk bele iha konsiénsia katak ita presiza duni ema ne'ebé ke imparsiál, la iha afiliasaun ba partidu ruma para ita bele haree katak nia sei halo servisu imparsialidade. Ida-ne'e maka durante ne'e ami ezije i ami sei mantein ami-nia pozisaun. Karik sira seluk iha hanoin hamutuk atu ita nafatin nomeia komisáriu ida, ita bele la'o. Ne'e kan, ne'e mak ita-nia konsensus ne'e. Tarik. Oke. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.